Target na, target. Capek deh. Hah? Udah capek. Bungkus terus. Ini orang besarnya. Banyak tuh anunya. Hah? Banyak itu. Ganti-gantian. Iya, anak kecil itu tadi. Terakhir ini seperti ini. Yeay.